Ladakh arada phan ke Korea phan la penga Ladakh kowe katiki bangke meo lasi Ladakh socheng emesia konsensia phan kowe aklim loksi agriculture department pe lakni kowe aklim bang pinipen second time lo ke ron pon la pen ke la soka chili kado we sitame rat atum ke nangi ana bange soka chili pipon po la pen chua batai ke bek pharoi silo la pen ako nonta bek pharoi si bek silong ke lin thong ke la sila ke sok chili lo la pen ja semet pe da bange litum da chutiki rat saide la anchota gele ako anaros aklim la pen limu aklim la pen gurmuris aklim an sitame rat atum ke nangian bangke Karbi Anglong Autonomous Council itum ACM sar Dr. Turiram Rohang nang pin khada teng pen socheng IMC konsensia dang an sitame laan rat atum chut ke nangia sonan ke piponoi pusi nilefan hukum nang pi teng pen si non laso rat afan pini pen keron pon pangcheng pon sala article 244A lake avarat kar I teknik do la sila so kuthak na li non MP ke do pen anghoy kan di pen copy claim munji la pen tu anwan unji la pen la article 244A autonomous state ke lake Karbi Anglong arat atum kar inai aning ke hang nai yakong kenangi pulawang so article lawang so atengsi nili sitame MP election hud a commitment ateng pen nili parliament lo ningji dunji pulo nili la ningji don lo article 244A pa implement da prang ya phan la an chota kala nili kaninge dun chota kali nili lota pilo je lawang so article 244A bang parliament alo nang chingwai pipo nai hola dak discussion do nai debate do nai la an pena fisi ilitum hemprek ta longji la si parliament long nang chingwai pi nai puta nili lo pi atlo la pengke nili ninge thedo la nili kicheng ahutsi nili labang solo ki pipon pot la non ningkan pli ke choklim dolang la ningkan pliang bong nili la nang pon la parliament long nang chingwai pipon petike nili ke dode sang sepensi parliament long nili arjab don tip la pen claim chepadu pon po non Assam chief minister pen kapang dak pon Assam mane tribal belt along pen tribal ke do di man ke mane BGR kuthakal stami tharle nang chi la pen dolong le lage tribal atum si do chonei pole so kuthak na hin tan pi kuthai mane central government pen kithik pon da do ola mane forest right at ega teng pon ka dog weather forest la so kithik pon do je tribal atuma bangke 2006 pen ke do tum ana bangke dolong lo no hokta PGR VGR notified forest area ka dog we an setame dolong lo athe tribal atungke lahai notification PP aprang pas aprang ame thang dim lo ta non tribal atum ana bangke tribal area bangke latungke 3 generation nei 3 generation labang so assertive bang chepaklang nei la an pen afisi lage dolong ei 3 generation la bantanta isia generation ke sarkar bang ke hisab pon bange 25 years la se 75 years ke do labang so a documents bang chepaklang lo pulonte ola non tribal tumta dolong polasi chief minister ke pangdak sir la non give and take policy long as Meghalaya pan block 1 and block 2 long le bangai ipon block 1 block 2 long le bangai itum bangai pura notified area do la se Karbi Anglong bangke aprang notified bandri ki thik pona tengsi la swa tengsi do pon thipji la swa lam mangke chuhola dak silong long itum Karbi Hemtun labang so kangpu hut sejame ilitum dak Assam chief minister ta dolo la penge lapu Meghalaya chief minister ta dolo la pen ilitum ACM sar Dr. Tuliram Rohang ta dolo ola su kangpu arni mase chingwai lo la pen la pupu chepaklang et lo alam mangai la si
Meghalaya Chief Minister ta lason pensi kroi pondo apranga bandri ateng pensi mane chingmunisi mate chujeng bajir ta check up pon pelo posi hoso arni bangke cheparai pon alam ke Doramla long dipon ko. doramla long ta bipon pe la ke non one man commission bang non dobom lo chu Chief Minister kewang ahutsi itu mane abandri la pu 36 village abang non hola Assam government pen la so nang hand over with that ajoini si hola dak pen pipon kok la si labang so committee ta seng lo la si la so committee abang sita me non claim pon bom dam pon bom lo la dak det ta gali la dak doramla border det ta gali la pu langkayan border ho jai pen sida me kadok abisa me non Chief Minister dak Karbiang lo ili tumalo Julai ciklo wangi labang so hutsi kadok we ladak laso committee pen alo kadok we pipon po laso tengsi sorkar pen ingsai pon po